3 fakta unik burung rangkong penjaga hutan Sumatera. Fakta nomor 1. Paruh besar and suara menggelegar. Burung rangkong punya paruh besar kayak helm. Suaranya bisa terdengar sampai 1 kilometer jauhnya. Fakta nomor 2. Setia seumur hidup. Rangkong itu romantis loh. Mereka kawin sekali seumur hidup. Saat betina mengerami telur, si jantan setia memberi makan dari luar sarang. Fakta nomor 3, tukang tanam hutan. Burung ini bantu sebar biji-bijian di hutan. Tanpa rangkong, banyak pohon besar nggak bisa tumbuh. Burung rangkong makin langka karena pembalakan liar. Yuk jaga hutan Sumatera, rumah mereka. Follow untuk tahu lebih banyak tentang satwa langka Indonesia.